Kebiasaan-kebiasaan yang di mata lu sebenarnya ini aneh banget sih, perempuan begini tuh aneh banget. Tapi lu akhirnya mewajarkan itu dan melihat bahwa iya, oh, emang keunikannya dia gitu. Dia suka ngorok sih. Ngorok? Lah kamu tahu aku pas tidur? Di mobil. Kalau tidur di mobil ngorok. Ya kan, Mary? Benar di mobil. Kan dia biasa nganterin syuting, Cici tidur, ngorok. Kata makanya tahu. Tidur kan gak mesti gini atau gini. Tidur kan banyak. Iya. Hairi, tapi Dia kamu... soalnya dia polos banget, Pak. Makanya jangan tanya aneh-aneh dan dia mau bakal dijawab semua-semuanya. Hairi, sabar. Itu kamu baru nemuin ngoroknya biasa. Saya kan udah lama kenal sama dia. Iya, kamu Nanti udah lama dikit tuh, kira-kira 4 jam lah. Nah tuh ngoroknya keluar api. Itu kayak anak. Itu naga.